أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. O hamdi hem i zahvala pripadinela jedinstveno amare jekhe Gospodareske, Allaheske tebareke ve teala. Ole falinaja, olestar pomoć hem olestar oprost rodaja, hamdi keraja leske subhanehu ve teala. Kova so hem akaja rat kedingja amen akate, ništoske avereske osven te baljakera le le, osven te vozvišinkera le le subhane. Hamdi keraja leske tebareke ve teala kova so na mukla amen ki akaja dunjaja, a bizo te bičhalel amenge opomenuvačija. Bizo akale umeteske te bičhalel pejgamberi kova so sine, sar so vakergja ov tebareke ve teala: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Amen tut, o Muhammed, na bičhalgjem tut nisar javer čhane osven sar rahmeti e manušenge. Baš agjaar sar so pišingja le o Allah tebareke ve teala, hem baš tano asavko o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Vakerela o Allah tebareke ve teala: وما أرسلنا فيكم رسولا منكم. Vakerela, amen bičhalgjem tuke, tumenge pejgamberi jekh tumendar. يتلو عليكم آياتنا, te sikavel tumen e Allaheskere dokazija, ويزكيكم, te očistinel tumen, ويعلمكم الكتاب والحكمة. Hem te sikavel tumen e Allaheskoro kitabi, hem te sikavel tumen hikmeti, mudrost. ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Hem te sikavel tumen odova so tumen na džangjen. O Allah tebareke ve teala, agjaar ni te vakera, opišinela deka avela amenge o poslaniko sallallahu teala alejhi ve selleme te sikavel amen propisija taro Allah. So te sikavel amen? كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا. Te sikavel tumen mle dokazija. Tevhid rububije. Allaheskere dokazija tane adala ajetija. Pala ko adava džan so vakerela: ويزكيكم, hem te očistinel tumen. Sar ka očistinel amen amen o poslaniko alejhi selam? Dali ka te čistinel amen? Najšukar očistibe e kalbeske hem e dušake tano islame. A adava ko ka sikavel tut propisija, hem tu ka ane ko delo adala propisija, agjaar o Allah tebareke ve teala ka očistinel tut taro gunahija. ويعلمكم الكتاب والحكمة. Hem te sikavel tumen e Allaheskoro kitabi, o Kur'ani. A tumen ko ka sikloven e Allaheskoro Kur'ani, والحكمة. Ka oven mudra. Sa dži kote na džanena e Allaheskoro kitabi, sa dži kote na džanaja e poslaniko sallallahu teala alejhi ve sellem, nikogaš asavko manuš nane te ovel mudro. O mudrost stekninela pe vrs osnova taro znaenje šerijatsko. Šerijatsko znaenje. Pa adaleske posle o Allah vakerela: ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Hem te sikavel tumen odova so tumen na džangjen. Dali o Arapija, kova družingja amen angleder nekobor dersija lencar, dali o Arapija džanena sine koj tano o Allah tebareke ve teala? Dali ola džanena sine sar te obožavinen e Allahe tebareke ve teala? Na džanena sine. Pa adaleske o Allah bičhalgja le te sikavel len ili amen, amen siem leskoro umeti, odova so amen na džangjem. Sar te obožavine Allahe tebareke ve teala. Pa agjaar ine adaleske da amen akale nijeteja učinaja i sira, o životo e poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem, soske, sebepeja te siklova koj tano amaro najmanglo. Avdive o manuša kas mangena, olen falinena, olendar sa džanena, olenge lafi kerena, sar lende uravena pe, sar lende phirena, sa sar lende kerena. Soske mangena le. Pa adaleske najpreči tano muslimani, hem amen najveke mangaja e Allahe, ko prvo than, pala ko adava leskere poslaniko sallallahu teala alejhi ve sellem. Pala ko le mangaja, alejhi salatu ve selam, togaš oleja družinaja amen, ali te vakerav ka potrudina amen ko anav Allaheske, sar so džanena, detalno kozom o Allah tebareke ve teala dengja amen džandipe ili kozom o Allah tebareke ve teala ka opskrbinel amen informacijenca, te družina amen e siraja taro poslaniko alejhi salatu ve selam, pa agjaar i mangaja podetalno, kergjem lafi ko prethodno lafi, ko prethodno dersi leskoro životo, e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam, taro 4 dži ko 6 berš. So slučingja pe leske. Taro leskere 4 berš, dži ko leskere 6 berš. A prethodno da kergjem lafi sar bi asalilo, pa dži ko Allah leskere te vakerav 2 berš koga živingja ki Halima e Saadija, koga so dujingja le, so slučingja pe adari. Pa ako primetinena, posle kergjem lafi taro 2 dži ko 4 berš, pa kergjem lafi taro 4 dži ko 6 berš, deka ko 6 berš, koga sine poslaniko alejhi salatu ve selam, sar so vakergjem prethodno, preselingja leskiri daj i Amina. Pa vakergjem deka oj geli ki Medina e poslanikoja alejhi salatu ve selam. Nebitno dali te podsetinen o kaburi e Abdullaskoro, poslanikoskoro, poslanikoskere dadeskoro, ili palem te zapoznajnel o poslaniko alejhi selam pe familija, dali pe paposkere bujkon, hem slično, nane bitno, bitno astargja la nasvalipe, a so i tano pobitno taro sa adava, vakergjem deka, sar so vakergji Bereka i Ummu Ejmen, oj objasningja, hem vakergja deka gele late jahudije, hem vakergje lake: Sikav amenge e Ahmede, te dikha le. Pa vakergjem deka dikhle le, irangje le palal, hem dikhle leste o pečati taro poslanstvo. Hem so objasningje, vakergje, vakerela: Akaja i tani i phuv kote so ov ka kerel hidžra. Ov živinela sine ki Meka, a sine tikno. Na sine le vrska e Medinaja, osven adaja familijarno vrska koja so sine le leskere paposkere vujkija, neli, spojnena sine i Medina hem i Meka, hem osven so leskoro dad o Abdullah ko patujbo preselingja odote, hem sine grobo leskere dadesko. Ali vakergjem deka o jahudije, taro plo kitabi, vakergje: Akava ka ovel o than leskere hidžrake, ka slučinen pe but borbe, but ka perel pe rat, hem slično. Pa palo kadava vakergjem deka i daj leskiri darandili koga šungja akava, lela pe hem našla, sa dži kote na resla leja ko than El Ebva, kote so hem i Amina peli nasvali but, hem odote preselingja. Nebitno dali i Umm Ejmen, i Bereka, irangja la palem ki Medina, pa alo Abdul Mutalib, o papo e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam, lela len odotar e poslaniko hem e Bereka, ili palem, sar so i tani poverodostojno predaja, deka i Bereka i Umm Ejmen, baš oj korkori parungja e Amina, lele e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, hem irangja le ki Meka ki leskiri familija. Kote šaj te ingaren tikne maksime, kova so na džanela pe dade, znači nane le dad, mulo, preselingja leskoro dad, pred ov te bijangjol, a hem preselingja leskiri daj. So značinela deka lestar atelja nane le. I Ummu Ejmen iranela e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, kaste ako na ko leskoro papo, ko Abdul Mutalib. Pa avdive, inšallah, nakratko, ka družina amen e poslanikoskere sallallahu alejhi ve sellem životoja taro 6 dži ko 8 berš leskere. Adava te vakerav periodi taro 6 dži ko 8 berš so slučingja pe poslanikoja sallallahu alejhi ve sellem, vakergjem deka bešla ki Halima, irangja pe ki pi daj ki Amina, akana ka kera lafi sar živingja, te vakerav 2 berš, so vakergjem ni sa, akala 2 berš živingja ko po papo ko Abdul Mutalib. Pa agjaar ni prenesinela pe deka o Abdul Mutalib, tumenge poznato, deka sine manuš but jako poglavari. Poglavari e Kurejšijenge, e najjako familijake ko arapsko poluostrvo. Pa prenesinela pe deka o Abdul Mutalib sine posebno poznato ko Arapija, tari savi slučka, ako setinena tumen, kergjem lafi šaj pred 10 dersija. Mislinava deka odova sine oftoto ili enjato dersi, kova kergjem lafi baši o Abdul Mutalib, bašo Abdullah, bašo Zemzem pani, sar iklilo, sar slučingja pe cela adaja situacija, od koga, neli, 100 berš sine o bunari zatrupimo hem nefunkcionalno, Zemzem na na kerela sine o bunari ništo buti hem slično. Vakergjem deka, ako setinena tumen, alo leske trin puti ko suno e Abdul Mutalibeske. Trin puti redoja, trin dive, znači sekova puti kova so ovela, avela leske ko suno, objasnimo leske, neli, prvo objasningje leske, dža ko than kote so isi bunari, pa ov na džangja kova i adava than, pa vakergja na džanava, na džanava, muštilo taro sojbe, našti sine te prepoznanel kova i adava than, pa dujto dive isto agjaar leske vakergja kaj so isi strvina, dža adate tano. Palem na džangja kova adava than, pa trito dive više ko suno objasningje leske slikovito kote tano o than kote so trebela te iskopinel hem te iklol o pani Zemzem. Pa te vakera, neli, ov iskopingja adava hem so slučingja pe, ov tano o manuš kova so ikalgja o pani Zemzem panda jekh puti od početak te funkcionirinel. Pa vakerena o alimija deka akava i tano jekh taro znakija kova so nagovestingja o ajbi e poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem. Pa neli slučingja pe leja poveke bukja Abdul Mutalibea, kova gele ko drumo, neli, ola počminge, pošto ov arakhla o Zemzem pani, počminge maškar peste te keren o poglavarja lafi, soske akana tu te ove glavno bašo Zemzem. Koga amen sarine trebela te ova glavno bašo Zemzem. Pa nekoj vakergja leske: Šun, Abdul Mutalib, čače tu arakhlan o pani Zemzem, o bunari, tu raskopingjan le, posle 100 berša, tano but vreme ov celo, te vakerav, šukilo o bunari, nefunkcionalno sine. Ama vakerela šaj te dogovorina amen, primer, jekh dive tu, jekh dive javer, jekh kurko tu, jekh kurko javer. Hem slično, vakergja na, znači strogo vakergja na, vakerela adava mange tano emaneti, hem adava emaneti me ka kerav le. Pa neli vakergjem deka ola patungje ko drumo, pa ki pustina ačhile bizo pani. Pa neli objasningjem sar, neli, sarine vakergje, agjaar da amen ka preselina sarine, vakergje ola. Vakerela agjaar da amen ka preselina sarine, ki pustina siem. Nane amen, vakerela, so te pija, žedna siem. Pa vakerela agjaar da ka preselina, ka hulina amenge, vakerela, Jasribi hem slično, vakerela, ka han amen sa. Vakerela, namesto te han amen sa, anen amen te kera amenge kabura. Pa vakerela ka čhiva amen ko amare kabura, samo jekh dženo, vakerela, ka ovel agjaar. Pa vakerela, kova ka hal jekhe, vakerela, okova, o astrebi ili nesavo javer divo životno, vakerela, amen ka ušta, ka paruna len, pale ka čhiva amen ko amare kabura. So značinela deka otkažingje pe taro po život. Sa dži kote o Abdul Mutalib, neli, nuštilo, ov da kergja isto, kergja kabul, ama sa dži kote nuštilo, na vakergja lenge soske otkažinena tumen taro tumaro životo. Ušten, anen te roda pani, šaj o Allah ka del izlez. Pa koga uštilo, neli, vakergja, mangla te lel pe kamila, pa teleder ki leskiri kamila iklilo Zemzem pani. Sar bešela i kamila leskiri, koga uštargja, iklilo pani. Hem odotar koga dikhle ola, a ola džana sine te sudinen pe ko kadija. Te sudinen lenge glavno kadija, te vakera, te keren lenge sulh. Glavno sar kadija. Kostar, koj te lel o Zemzem, sar te postapinen prema ko bunar. A koga ola dikhle akava, te vakerav, sar čudo so slučingja pe sred pustina, tari Abdul Mutalibeskiri devi iklili pani, ola vakergje nane potreba te prodolžina o drumo, ka irana amen, tu ka ove okova kova so ka ovel o Zemzem ko to posed. Adava više amenge tano akava dokažimo. Hem adalestar sine, te vakerav, o Abdul Mutalib poznato Kurejšija. Hem but bitno insani ko po vreme. Poglavar. Pa isto slučingja pe, neli, koga Ebreha el Habeši mangla te avel te rušinel i Kjaba, pa celo leskoro slučaj, koga sa e manušen ikalgja len upre ko brdo, ov korkori ačhilo angla ki Kjaba, hem vakergja plemenita lafija angla ki Kjaba, hem vakergja: O Allah, akava i tano tlo kher. Akala tu sian o gospodari e Kjabakoro, a me sium o gospodari, vakerela, e kamilengoro, e devengoro. Pa vakela, me geljum te rodav me kamile ko Ebreha, lelum len, a vakela tu sian o gospodari te Kjabakoro, pa tu zaštitin la. Ako tu na zaštitingjan la, kate više tut nikoj nane te obožavinel tut. To kher akate više nane te ovel. Tu uništingje le. Hem vakerena, neli, o alimija deka akala sine leskere lafija, te vakerav, kola so ukažinena sine ko teuhid. A Allah najbolje džanela. Pa kergjem lafi deka, neli, nane le precizno kufrija, širkija, hem slično. Allah najbolje džanela. Ali nekoj vakerela deka, nekoj taro alimija vakerena deka šaj da sine Hanefija. Ali, Allahu alem. Nekoj vakerela deka na, nekoj vakerela deka oja. Dobro, nakratko te dikha koj tano Abdul Mutalib, te podsetingera amen, a ov sine o papo e poslanikoskoro, sallallahu alejhi ve sellem. O Ibn Ishak prenesinela sine, neli, ov džanena tumen, deka ov sa o znajne kova so lela taro tabiina, neli, pa sahabija, neli, o tabiina taro sahabija, hem adala sine prva ruka informacije. Pa agjaar ini ov kerela lafi, objasninena deka koga o poslaniko alejhi salatu ve selam, te vakera, gelo ko po papo te živinel, ko Abdul Mutalib, nekoj vakerela deka sine ko adava vreme Abdul Mutalibe 70 berš, a nekoj vakerena deka sine le 100 berš. So značinela deka but živingja Abdul Mutalib. Ama ko adava vakti ov korosalilo. Ulo više korolo, na dikhela sine o Abdul Mutalib. Hem agjaar ov preselingja da. Preselingja sar korolo. O papo e poslanikoskoro, alejhi salatu ve selam. Korosalilo ko phuro, znači, celo vreme ov dikhela sine, ama sar gele o berša, agjaar ini našavgja po vid. A inače džanela e poslaniko, alejhi salatu ve selam, dikhlja le poslaniko, alejhi selam. Ma te irana amen but palal ka ačhova, but džanena celo slučaj kova bijasalilo, sar lela, lingargja le ki Kjaba, čhigja leske anav. Znači, ov džanela but šukar e poslaniko, alejhi salatu ve selam, a hem but mangela sine e poslaniko, alejhi selam. Pa agjaar ini prenesinela pe deka e Abdul Mutalibe, sar so vakerela o Ibn Ishak, vakerela deka uza ki Kjaba, znači, kote so sine Kjaba, uza ki Kjaba sine le sar madraci. Džanena da sar dušeko bešibaske tele, sar madraci. Sar o phorane kadije kova bešena sine, hem slično. Amenge popoznato tano lenda. Leda sine le agjaar, uza ki Kjaba. Hem adava madraci čhivela pe sine, znači, taro pladne, otkoga ka iklol o kham, pa sa dži kote na zajdinel o kham. Odova madraci sine odote. Hem nikoj na sminela sine te bešel ko adava madraci, osven o Abdul Mutalib. Adava sine samo leskoro than. Nikoj na sminela, sar akana isto vakerena o alimija, sar e kraleske ko than te bešel nekoj, ko leskoro presto, ki leskiri fotelja. Na sminela nikoj. Pa makar neko te vakera e kraleskoro čhavo. Adava na sminela pe. Agjaar ini isto sine lende ko adava vakti, nikoj na sminela te bešel upra ko adava madraci, osven o Abdul Mutalib. Adava sine leskoro than, posebno than, te vakera vladareskoro than. Okova kova so tano poglavari ko pleme. Pa nikoj, znači, prenesinela pe deka e Abdul Mutalibe, kergjem akaja te mala pe, sine le 10 murša hem šov čhaja. Sine le 16 čhave, a Allahu alem kozom samo unukija sine le lendar, pa nikoj na sminela sine te bešel ko adava than, ni leskere čhave, ni leskere. Znači nikoj, bukvalno nikoj, adava sine samo leskoro than. Hem adava sine ko Arapija but ozbiljno buti. Znači na sminea tut te dža te bešel ote. Pa agjaar ini sar so vakerela Ibn Ishak. A inače, ki akaja tema baši o Abdul Mutalib, hem o poslaniko alejhi salatu ve selam, isi, pazinen akaja, te napomeninav tumenge. Šaj te arakhen nesave odredime predaje. Te šunen so slučingja pe maškar ko Abdul Mutalib, hem ko poslaniko alejhi salatu ve selam, hem slično. Me mangljum adala da te vakerav len, ama te opomeninav tumen deka tane izmislime, ama kova sine baro dersi. Isi but predaje kola so tane skroz izmislime. Čisto hovavne. Sahih predaje, so slučingja pe maškar ko Abdul Mutalib, hem ko poslaniko alejhi salatu ve selam, isi samo duj. Sahih. Jekh predaja zabeležinela la o Ibn Ishak, ki pi sira, hem jekh predaja o Ibn Sa'd, ko polil Tabekat. Samo ola duj. Jekh ov predaja, jekh akava predaja. Adala duj predaja te vakerav tane sahih, znači 100% tane sahih. Hem amen adala inšallah avdive ka napomenina. Ibn Ishak, leske ki predaja bešela deka, vakerela Ibn Ishak, vakerela e Abdul Mutalibe sine le uza ki Kjaba jekh madraci, kova vakerela so sine le poglavareskoro madraci, kova so na sminela sine nikoj te bešel, osven o Abdul Mutalib. Osven o Abdul Mutalib. Pa vakerela, koga ikljola sine kham, to jest ko pladne, postavinela pe adava madraci, ili adava dušeko te vakerav, pa vakerela cidela pe odotar, koga više o kham zajdinela, ili akšameske. Ko adava than bešela sine o Abdul Mutalib, hem vakerela avena sine manuša leste, te roden lestar nešto, te sudinel lenge nešto, te vakerel lenge nešto, te sovetunel len nešto, ako nešto, ako šlepe pa avena leste, ov te smirinel len, hem slično. Znači, čisto sar manuš poglavar. Ov bešela sine, znači, taro pladne, dži ko akšami, odova than tano odote leske. Te vakerav sar o kralj so bešela ko po presto. Isto agjaar. Pa kola o Ibn Ishak. Pa vakerela, adava, ko adava than nikoj na bešlja taro leskere čhave, nitu taro leskere unuke. Pa jekh dive vakerela dodeka o Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, sine vakerela tikno maksumi, neli, ko girangele ko po papo. Vakerela sine tikno maksumi, pa khelela peske sine vakerela uza ki Kjaba. Prastala sine, khelela peske uza ki Kjaba. Pa vakerela taro jekh puti vakerela prastando hem khelindo, čhigja pe upral ko madraci. Upral ko madraci pe paposke. Pa vakerela koga dikhle vakerela leskere kakija, prastandile hem cidingje odotar. E na sminena sine. Ova sine lende ozbiljno buti. Ola bare na sminena sine te bešen, na primer, tikne maksumija te khelen peske. O poslaniko alejhi salatu ve selam khelela peske sine, pa taro jekh puti uklilo odote, odote produžingja te khelel. Maksumi tikno. Taro 7 berš, 6 berš, so džanela, ništo. Pa dikhlja adava leskere kakija, e poslanikoskere alejhi selam, sigjargje vakerela Ibn Ishak, hem vakerela cidingje poslaniko alejhi selam. Ki smisla, mangle te vakeren leske, na date, na sminela te džala, te džala samo Abdul Mutalib, ov tano poglavari, na sminela nikoj te bešel osven ov. Pa vakerela o Abdul Mutalib, koga dikhlja deka cidingje poslaniko alejhi salatu ve selam taro adava than, vakergja lenge, vakerela: "Teau ibni fe vallahi inne lehu le še'nen." Vakerela: "Mukhen me čhave", vakerela: "Mukhen me čhave." Se vakerela: "Vallahi", askerela pe. Vakerela: "Vallahi, čačipaste lestar", vakerela, "očekujnela pe nešto baro." Dikh, pa dikhlja o Abdul Mutalib adava, vakergja lenge pe čhavenge, e poslanikoskere kakonge, vakerela: "Mukhen le, mukhen me čhave, se vallahi lestar adžikerela pe nešto but baro." Ili ki aver predaja bešela deka vakergja: "Teau ibni innehu li jeknisu mulke." Mukhen me čhave, neka bešel odote, dikhen le sar ličinela le sar kralji. Džanena adava, koga dičinela pe nekoj nekasaja, koga mangela nekoj nekasaja. Nekas, agjaar o Abdul Mutalib vakergja pe čhavenge bašo poslaniko, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ki prvo predaja: "Mukhen le me čhave, se vallahi", vakerela, "lestar adžikerela pe nešto baro", a ki dujto predaja vakergja: "Mukhen le, mukhen me čhave, se vallahi le ličinela le te bešela date, dikhen le sar kralji tano." Hajva. E akana, o alimija kerena lafi, vakergja, Ibn Ishak vakerela, dikhen vakerela. Vakergja o Abdul Mutalib: "Mukhen le me čhave." O poslaniko alejhi salatu ve selam na sine leske čhavo. Ov sine leske unuko. Ama vakerela vikingja le mo čhavo. Odova značinela deka vakerela bukvalno o Abdul Mutalib celo odgovornost lela la e poslanikoskiri sallallahu alejhi ve sellem upra peste, hem računinela pe sine deka o Abdul Mutalib tano oleskoro starateli. Te vakera sar leske dat. E inače, o Abdul Mutalib sine poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem papo. Pa agjaar ine, o alimija vakerena deka o edinstveno insani kova so bešlja ko odova madraci, e Abdul Mutalibeske, taro sa leskere 10 murša, hem leskere šov čhaja, hem sa unukija e Abdul Mutalibeske sine samo poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Hem adava vakerela o Abdul Mutalib mukhlja le, hem adava kefeja dikhlja le sar bešela ko adava than. Hem vakerela Ibn Ishak, akaleja dokažinela pe kozom o Abdul Mutalib mangela sine poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. O alimija delinena pe, vakerena duj različina stavija, dali sebepi duj bukja mangela le sine. Vakerela, i prvo buti tano vakerela so normalno, unuko leske, ama but žalinela le sine sebepi jetimi tano, nane le ni daj ni dat. Pa mangela sine o Abdul Mutalib, vakerena deka bukvalno 100 procenti te posvetinel pe leske, hem vakerela te na falinel ni najhari e poslanikoske, ni leskiri daj, a ni leskoro dad. Hem vakerena o alimija, subhanallah, deka čačipaske o Abdul Mutalib agjaar ponašinela pe sine poslaniko alejhi selam. Znači, bukvalno sako vreme dela le sine te han, počitujnena le sine, dikhela le sine ma te khuvel pe, ma te slučinel pe nešto leja. Znači, posebno, čak Ibn Sa'd zabeležinela, vakerela, vakerela taro 16 čhave. Hem Allahu alem kozom unukija e Abdul Mutalibeskere, o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem sine leske o najmanglo e Abdul Mutalibeskere. Znači, taro sa leskere čhave hem leskere unukija. Dakle, o poslaniko alejhi selam sine leske o najmanglo. Maksami. Znači, taro Abasi, taro Hamza, taro panda čhave leskere, ov sine leske najmanglo, o poslaniko alejhi selam. Hem najveke, te vakera, o Abdul Mutalib dikhela le sine le, e poslaniko alejhi selam. Akava tani i prvo, te vakera, sahih rivajeti, taro Ibn Ishaq, a o dujto tano taro Ibn Sa'd, hem ov vakerela, inače, džanena deka adava napomeningjum tumenge deka o Imam Zuhri, ko erati kergjem lafi, Imam Zuhri, Imam Vehb ibn Munebbih, tabiini, ola sine te vakera o prvo manuša kova so pišinge sira e poslanikoskiri. Ama nesar, sar našavsalile adaja sira. Sar te vakerav na resla dži amende. Pa adaleske, ko ka šunen poveke to puti vakeri Ibn Ishaq, Ibn Ishaq, adaja tani te vakerav najdostupno sira koja soj tani sahih sira. Vakerela Ibn Ishaq, vakerela, akaja tani dujto predaja, koja soj tani isto sahih. Vakerela jekh dive, normalno džanela pe sine deka e Kurejšien sine len šuže deve. E poslanikoskere familija sine len šuže deve. Sar amende akana primer, nesavi poznato familija koja so vozinena šuže brdija. Isto agjaar i o Kurejšije sine poznata taro lengere šuže hem skupa deve. Kova so vozinena sine ko adava vreme. A sar so vakerela Ibn Sa'd, ko adava vreme o deve sine but skupa. Pa agjaar ni zabeležinela pe deka jekh dive vakerela nekobor deve, znači na jekh deva, nego nekobor deve našavsalile taro kaki e poslanikoskere alejhi selam. Našavsalile. Či skroz našavsalile. Dali nekoj lelja len, dali nekoj čorgja len, pa čhingja len. So slučingja pe, Allahu alem, ama ola iklile sarine vozbudime, ki celo Meka rodene deve, nigde o deve nane. Adava sine skupo ko adava vreme. Šuže deve sine. Pa taro jekh puti kedingje pe sarine ki Kjaba. O kaki e poslanikoskere alejhi selam. O deve nane nigde. Či na jekh deva, poveke deve. So te keren? Ušćen o poslaniko alejhi salatu ve selam ko adava vreme sine le 7 berš. Nekoj taro alime vakerena taro 7, harica poviše. Nane bitno. Tikno, znači, maksimum taro 7 berš. Vikingje poslaniko alejhi selam, vakergje leske: Muhammed, vakerela, le tut, vakerela, hem dža te rode amare deven. O poslaniko alejhi selam lela pe korkori. Hem ikljola tari Kjaba, džala te rodel e deven. Ama čhilo but. Nigde nane o poslaniko alejhi selam. Akava počmingja više te stvorinel lende ko leskere kakija nemir. Soske, prvenstveno deka mangena sine poslaniko alejhi selam, lengere phraleskoro čhavo, hem dujto vakerena o alimija deka stvoringja lenge hem nemir, hem dar taro Abdul Mutalib te šungja. Akana te šungja lengoro dad, deka čhigje le te džal te rodel lengere deven, a nane nigde, sine len amre počit but, but. Hem darana, hem sikirinena. Bašo poslaniko alejhi selam. Pa o alimija čak kerge lafi ko akava. Te napomeninav tumen. Akana ola sa bare murša, sa vozrasna murša, rodinge ki Meka e deven, našti arakhle len. E akana so šaj te arakhel jekh tikno maksumi taro 7 berš? Soske bičhalge le le? Maksumi taro 7 berš te rodel deve korkori. A ola sa adala manuša našti arakhle o deve jednostavno. Vakerena o alimija deka samo jekhe sebepeske. Dikhen, subhanallah ve bihamdi. Džanena sine ola savi hem buti te mangel o tikno Muhammed, ili Te rodel la, sigurno ka ostvarinel pe leske. Sigurno ka ostvarinel pe leske. Hem adava sebepi vakeri leske Muhammed, dža rod len tu. Nijetea tuke irane len, tuke ostvarinena pe adala bukja. Adava so tu rodea ili phirea, o Allah dela le adava. Pa ola taro adava sebepi so džanena le sine, hem adaleske vakerela mukhle le korkori te džal te rodel e deven. Pa čak o alimija javer da vakerena. Vakerela, dikhen. Ola džanena sine deka o poslaniko alejhi salatu ve selam nane obično maksum. Soske ola dikhena sine adava, deka ov nane obično maksum. Pa vakerela, mukhle le nijetea, džanena deka sa adava so ov te vakerav mangela, o Allah ostvarinela leske. Znači, ostvarinela pe leske, hem adaleske mukhle. Vakerela, čak na gelo lea nikoj nego korkori mukhle le. Barem jekh dženo baro lea sine te džal. Sepak ki pustina trebela te rodel len. Isi diva dzveira hem slično. Vakerela, soske na gele ni jekh dženo lea? Pa nekoj taro alimija gele čak dži ko adava, vakerena, vakerela, darandile ma te džan lea pa te ruminen odova. Ali ma te oven ola sebepi pa ma te ostvarinel pe leske adava. Znači, zamislin, subhanallah ve bihamdi. Kola li te vakerav, mudžize o Allah tebareke ve teala mukhlja leske taro tikva, amen džanaja panda koga bijasalilo o poslaniko alejhi salatu ve selam. Pa ne, isi agjaar ine, o poslaniko alejhi salatu ve selam ačhilo bajagi. Ola više sikirime. Taro jekh puto Abdul Mutalib ko rodo, alo dži ki Kjaba, vikingja len, ola sarine le. Vakerela, kaj o Muhammed? Ola čutinena. Nikoj na vakerela leske, darana te vakeren leske. Vakerela, kaj o Muhammed? I jekh uštela, vakerela, vakerela, mo dad, vakerela, neli amare deve našavsalile? Vakerela, dobro. Pa vakerela, amen amare deve na arakhlem, vakerela, me na pučava tumen bašo deve. Me pučava tumen bašo Muhammed kaj. Vakerela, pa mo dad, vakerela, adava i tano adava so mangaja te vakerav tut. Vakerela, amen bičhalgjem le te rodel e deven. Ama, vakerela, nirasalilo. Prenesinela pe ki predaja ahi deka but vozbudisalilo Abdul Mutalib. Či but, but astargja le nemir. Uštilo ko pre, hem počingja silno te vikinel lenge. Hem te vakerel lenge, tumen dali sien normalna? Tikne maksime taro 7 berš, te mukhen le korkori tumare deve te rodel, a šaj te slučinel pe leske sešto. Pa vakerela, lela po bastoni, kozom sine phurone, vakerela, kasnije 100 berš ko rodo, počmingja te rodel le sar o najvozbudimo insani koga rodela pe maksime. Či te vikinel le, te rodel le, hem agjaar. Pa ola da pala leste, rodena le sarine poslaniko alejhi selam. Sa dži kote taro jekh puti o poslaniko alejhi salatu ve selam na pojavisalilo, hem koga dikhlja pe papo deka rodela le, o poslaniko alejhi selam but mangela le sine, subhanallah. Pa koga dikhlja pe papo deka rodela le bastonea, prastandilo o poslaniko alejhi selam leste hem gušingja le pe papo. Pa bešlo agjaar Abdul Mutalib, lela le, pa stegingja le peste but silno. Hem vakerela, počmingja te rovel. Pa vakerela, sarine dikhle le, vakerela, počmingja but te rovel. Abdul Mutalib, vakerela, o Muhammed, vakerela, a te ovel tuke sine nešto? Vakerela, dava tut lafi to papo, deka vallahi, nikogaš više ko životo to papo nane te mukhel tut taro leskere jakha te ove harica barem dur. Nikogaš više. Hem vakerela, lele poslaniko alejhi salatu ve selam, počmingja te čuminel le Abdul Mutalib. Mangela le sine but, subhanallah. Vakerena o alimija deka posebno mangela sine e poslaniko, sallallahu alejhi ve sellem. Agjaar ine, te vakera, akala tane duj sahih predaja kola so slučinge pe maškar lende. Akala Ibn Ishak, pelo but nasvalo o Abdul Mutalib. Pelo but nasvalo, ki smrtno postela. Pa agjaar ine vakerela, koga sine ki smrtno postela, vikingja pe čhave. Kas vikingja? E Ebu Talibe. E Alijaskere radijallahu anhu e dade. Vikingja le, hem vakergja leske. Vakerela, o mo čhavo. Vakerela, mukhava tuke ko emaneti e Muhammede. Vakerela, mukhava tuke ko emaneti te arakhe le sar so arakhlum le me. Se vakerela, ker leske odova te na osetinel i tuga baši pi daj hem po dad. Arakhle, ma te osetinel i tuga tari pi daj hem po dad. Sar te vakerel leske, mangla te vakerel leske, ov leske tu sar dad hem daj. Tu ka ove leskoro staratelj. O poslaniko alejhi salatu ve selam ofto berš sine koga merela o Abdul Mutalib. Preselinela o Abdul Mutalib. O alimija kerena lafi. Subhanallah. Koja li poprvo tuga te priminel o poslaniko alejhi salatu ve selam? Hem, ako nekogaš alen ki asavki predaja te čitinen, ma te čudinen tu. Amen džanaja deka o manuš ovela jetimi, neli, prvo sa dži kote nane ko buluk. Hem ako mulo dad e manušeskoro, o dad, na i daj, o dad togaš ovela jetim. Iako isi le dživdide. Samo o dad te mulo, manuš više tano računela pe ko šerijati jetim. Pa agjaar ni o alimija vakerena. Vakerela po trito puti o Muhamed ulo jetim. Akana ma te čudinel tumen akava. Sar šaj, koga vakergjem deka samo dad leskoro, so na sine le dad, ov sine jetim. Plus so muli leskiri daj, leskoro pap. Ama ola mangena te vakeren na ki šerijatsko smisla, alimija. Nego vakerena ki jazično smisla. Ulo trito puti jetimi. Soske, vakerela, našagja pe trito staratele. E trito manuše kova so arakhela le sine. Koja li bolka, tuga, poprvo o Muhamed sallallahu alejhi ve selleme te trpinel. Dali soske voopšto na džanela pe dade, soske na sine le dadeskiri ljubov? Dali soske angla koleskere jakha taro šov berš maksumi našavela pe daja, na džanela više ni lakoro ljubov? Ili palem samo so dajandingja pe upra ko po papo, hem dikhlja deka sepak isi le nekoj ko so ka bešel leske ki zaštita, ov da preselina. A e poslaniko alejhi salatu ve selam samo ofto berš. Pa agjaar ni, o Ibn Sa'd zabeležinela jekh predaja kova so alimija vakerena deka tani slabo ko lancu taro prenesibe. Ama vakerena o alimija, soske astarela than. Jekh dive vakerela, pučilo sahabi e poslaniko alejhi salatu ve selam: Ja Resulallah, dali vakerela setinea tut ko Abdul Mutalib? Pa o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja: Sar na, setinava ma ko mo papo, ov preselingja koga sine ma man ofto berš. Vakerela o poslaniko alejhi selam. Soske koristinena o alimija? Soske tano sahih akava. Mislim, normalno tano deka o poslaniko alejhi selam setinela pe sine. Ako ov setinela pe sine, koga sine pe daja e Aminaja, koga sine le šov berš ki Medina, pa pala ko adava posle, 48 berš, gelo ki Medina, pa vakergja: Akava sine o kher kote so bešlum e daja, akaja sine o pole kote so prastandilum e daja, akava sine o tikno pani kote so siklilum te plivinav. Koga sine le šov berš, a na palem ofto berš, togaš sigurno pamtinela sine sa o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Ali vakerena deka ko lanco isi, te vakera, slabost. Pa agjaar ni, o Ebu Talib lela e poslaniko alejhi salatu ve selam te arakhel. Ov te ovel leske starateli. E Alijaskoro radijallahu anhu dad. Panda na e bijamo Ali radijallahu anhu, duro, potikno tano but taro poslaniko alejhi selam. So mislinena tumen? Soske, ko isto momenti, o Ibn Ishak vakerela predaja, vakerela, o Abdul Mutalib, o papo leskoro, ki smrtno postela vikinela e Ebu Talibe, vakerela leske: Tu ka ove o starateli e Muhammedeskoro. A isi predaja koja so vikinela e Abase, hem vakerela leske: A tu ka ove sifalatul hadž, okova kova so ka napojine e hadžien, tu ka ove, te vakera, o glavno bašo Zemzem. A javer predaja isi deka e Ebu Talibeske mukhle o Zemzem, hem e poslaniko alejhi selam. Pa o Ebu Talib pelo but ko bordžija, pa našti sine te trpinel, soske te aven sa o hadžije tut te napojine len, lenge poveke sine sevapenge šukaripaske otkolku te len pare. Pa našti sine te trpinel o troškija, pa neli vakergja pe phraleske Abaseske, vakerela: Mangea li te kera ko ekvaš buti e Zemzemea? Pa o Abasi vakerela leske: Kozom pare mangea te dav tut, me samo te gržinav e pajneske. Hem agjaar o Abasi lela le. Sar em te vakerav, ki jekh situacija, vakergja e Ebu Talibeske: Tu ovea starateli e Muhammedeske alejhi salatu ve selam, a tu e Abaseske vakerela: Tu ovea bašo Zemzem pani. Nejse. Soske mislinena tumen, E Ebu Talibe dengja le te ovel starateli e poslanikoske alejhi selam. Soske na dengja Hamza? Soske na e Abase? Soske na javera kakija? Ov da sine leskoro kako. Togaš na mrzinela le sine Ebu Leheb e poslaniko alejhi selam. Na sine objava, na sine ništo, mangela le sine čisto sar po unuk. Odoleske soske o Abdul Mutalib, vakergjum tumenge me, ov sine but pametno insani. O Abdullah, o dad e poslanikoskoro alejhi selam. Hem o Ebu Talib, e Alijaskoro radijallahu anhu o dad. Ola i tane phralja tari jekh daj, hem taro jekh dad. Tari Fatima, i romni e Abdul Mutalibeski. Tari jekh daj. A okole phralencar, hem phenencar o Abdullah e poslanikoskoro dad tano taro javera daja. Taro isto dad, soske Abdul Mutalibe sine le pandž romnja. Pa agjaar i okola javera phenja hem phralja e Abdullaja, e poslanikoske dade, sine taro isto dad, ama taro javera daja. A tari jekh daj tane samo o Ebu Talib, hem o Abdullah. Pa ov sebepi odova, deka tane tari isto daj da, dad da, dengje poslaniko alejhi selam, te arakhel le ov soske džanla deka poveke ka dukharel leske. Hem čače vallahi agjaar sine. Čače agjaar sine. Pa prenesinela pe deka ni hari ni but, zamislin. Koga o Ebu Talib lele poslaniko alejhi selam sine le 8 berš. Alejkum selam. Džanena li ko kozom berš koga sine poslaniko alejhi selam te vakera preselingja o Ebu Talib? 51 berš. Zamislin akana tu, kozom vreme te vakerav sine sar starateli o Ebu Talib e poslanikoske alejhi salatu ve selam. But berš. Po alimija kerena lafi, hem postavinena jekh prašanje, bitno. Vakerena, ako dikha i sira, o tiknipe poslanikoskoro alejhi salatu ve selam, taro leskoro bijanibe dži ko leskoro 8 berš, ov samo gubingja ko životo. Samo pharo sine leske ko životo. Ništo šukaripe na dikhle. Zar o Allah tebareke ve teala našti sine te kerel le te živinel sar sekoj veselo maksumi, šukar maksumi pe roditelencar, ljubov te ovel le hem sa adava? Na e sumnja deka o Allah šaj sine adava te kerel. Togaš soske akava maksumi tikno, sa gubingja ko po životo. Dži ko 8 berš. Trine staratelen meningja. Kova so sine leske but bitna. Vakerena o alimija trine bukjenge. Te vakerav agjaar, cidingje pouka taro trin bukja. O Allah najbolje džanel. Vakerela, o Allah tebareke ve teala kergja te našavel pe tire staratelen sebepi te počminel o Allah taro tikne pre te odgojinel e poslaniko alejhi salatu ve selam. Te spreminel le taro tiknipe. Te dokažinel leske deka o Allah le ka arakhel le. Deka o Allah le ka arakhel le. Kole dokazencar? Vakerena nekobor dokazija koga o Allah tebareke ve teala, neli, vakerela e Musaske alejhi selam. Vakerela ki Suretul Taha, vakerela: "Ve sena'tuke li nefsi." Vakerela: "Me odbiringjum tut mange." Vakerela o Allah tebareke ve teala e Musaske alejhi selam. I po da vakerela leske. Vakerela: "Ve elkajtu alejke mehabbeten minni ve li tusne'a ala ajni." Me kergjum, vakerela, sekoj te mangel tut, hem te bajrove angla me jakha. Vakerela o Allah e Musaske. Neli, koga o faraoni mudarela sine muršen. I daj e Musa tikno mukhlja le ki korpa hem ko pani. Neli? Te džal, vas ne rizik te merel. Pa o Allah vakerela leske, vakerela: "Me kergjum, Musa, sarine te mangen tut, hem te ove angla ko me jakha." Ki smisla, me tut zaštitingjum tut. Me tut arakhlum tut, me tut baljargjum tut. Pa ki asavki smisla, o Allah tebareke ve teala kergja o poslaniko alejhi salatu ve selam te našakerel pe trine staratelen, te dokažinel leske plo ljubov sprema leste. Deka o Allah ka arakhel. Hem čačipaske agjaar barilo te vakerav e poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem o mangipe but sprema ko Allah tebareke ve teala po adariga. Dujto, vakerena deka o Allah tebareke ve teala kergja le te našavel so trine pe staratelen te šaj te kerel le zoralo. E poslaniko alejhi selam. Sar te kere le zoralo? Ma te ovel taro kola maksumija kola soj tane nežna. Soske o maksumija, kola soj tane arakle tari daj, taro dad, taro papo, tari babo, ola tane but galibe maksumija, ola edvaj phirena. Ola nae podgotvime ništoske ko životo te borinen pe. Ola na džanena soj adava nane. Len hari ma te ovel len ko životo, ola ka predajnen pe. Ola buti našti keren, ola našti borinen apa kale dineske. Ola nane sikle agjaar, na barile agjaar. Ama maksumi, kova so bajrola taro tiknipe jetimi, bizo daj, bizo dad, bizo familija, e asavko maksumi sar vakeraja amen, ov ka biknel tut tut. Ov tano spremno insani. Bašo sa. Ov korkori mudrost phergjola taro adava soj ov primorimo ko životo, korkori te snađinel pe ko životo. Pa vakerena o alimija deka jekh taro sebepija, soske ov našagja pe sar te nemo, iskušinja le ko akava periodi tano. Vakerela te kerel le te ovel tikno, ama zrelo murš. Soske ka manušeske pharo, ovela pozrelo. Nae tu da koj te pekel tuke, pržinel tuke, ka sikljove tu te peke te pržine. Normalno tano adava. Pa agjaar ine o poslaniko alejhi salatu ve selam sine. Hem trito, vakerena deka o Allah agjaar kergja le te ovel e poslaniko alejhi selam, to jest te vakerav te ovel maksumi kova so sa ka gubinel ko pe tikne berša, sebepi odova ov te ovel poadariga manuš kova so ka haljovel e javere manušen. Hem ka ovel emotivno insan. A sine le o poslaniko alejhi selam emotivno insan. Hem adava sar. Ov džanela sine koga avena leste o čorole, alo lese beduini. Vakerela e poslanikoske alejhi selam: Ja Resulallah, vakerela, de ma te hav. Poslaniko dela. Vakerela, de ma panda. Vakerela, de le. De ma panda, ja Resulallah. Vakerela, čhiven leske ko deve. Čhiven leske ko deve. Vakerela, de ma panda. Sahabi ušlo, vakerela, be, ma preterin, dara taro Allah, subhanallah. Vakerela, sar agjaar kerea, vakerela, de ma, de ma. Vakerela, muk le. Sa so isi man tari dunjaja, sa ka dav le. Muk le. Lele poslanikoske džuba. Lele, sine le be džuba be, subhanallah. Lele leske džuba, samo suragja la, znači samo suragja la, samo siklilo laja ki džamija, ko mesdžidi, dikhlja le taro sahabi, vakerela, ja Resulallah, but šuži ti džuba. Te dela mange, phragjal o poslaniko alejhi selam. Okola sahabija kola dikhle, aka dengja, irangja, so kerena be, vakerela. Maškar pese kerena. Vakerela, daja da jekh so sine le, lelen la lestar. Vakerela, vallahi, me na lelum la lestar, vakerela o sahabi. Sebepi odova deka leske but demek sviđingja pi džuba, nego vakerela, koga ka merav, ka mukhav e maneti te parunen man laja. Te ovel, vakerela, mo kefini leskiri džuba. Vakerela, taro mangipe karši leste koristingjum adaja prilika. A na ola deka mangena sine o poslaniko te phirel bizo džuba. Subhanallah, neka arakhel taro. Ama manga te vakerav, kozom o poslaniko alejhi selam čače sine emotivno. Ko asavke situacije. Ov džanela sar i te našave nekas ko životo. Soske ov agjaar barilo. A ola sahabi, hem objasnina leske situacija. Hem vakerela leske. Akala, a prethodno, akava sahabi but sine tužno. Stalno sine tužno, but tužno. Pa o poslaniko alejhi selam jekh dive pučlja le, akala, soske non stop sian tu tužno? Soske ka tu non stop sian sa nesimo? Akala, ja Resulallah, ka vakerav tu. Vakerela, me koga sum sine džahil, amende, vakerela, ko Arapija sine normalno te mudara amare džuvle čhajen ko abijanjona. Soske te na mudargjem len, ka ovel amenge poniženje. Pa vakerela, agjaar ine, vakerela, posle but berš o Allah man dengja ma maksimi čhaj. Pa vakerela, manglum te mudarav la, manglum te mudarav la, manglum te mudarav la, ma sar nesar, vakerela, prevagninela man i žal sprema late. Pa vakerela, našti sine te mudarav. Sa dži kote na phergja berša te kerel lafi hem te phirel. Vakerela, počmingja više o šejtani. Akana tano više muslimani, primingja islam. Te avel le non so te vakerel mange, bo nardo ka keren to lafi be. Savo mur sian tu. Čhaj isi tu koja so nane mudardi. Akava sine ko adapi, o poslaniko alejhi selam akava meningja le. Adava i tano amen bičhalgjem tu sar rahmeti. Pa vakerela, mo nefsi vakerela mange mudar la, vakerela, mi godi vakerela mange mudar la, a mo kalbi vakerela mange ma. Sepak o maksumi tano leske. Pa vakerela jekh dive, vakerela geljum, vakergjum mi romnjake. Pa vakerela mi romni uragja la ko najšuže šeja. Pa vakerela, oj pučla me romnja. Vakerela, mi daj, soske uravea ma agjaar šukar? Vakerela, to dad kingaro tu ko to kako. Pa vakerela, but radungja pe koga šungja agjaar. Pa vakerela, geljum khere. Pa vakerela, mi romni iklili, dengja la mange. Hem vakergja mange samo, dara taro Allah, iker o emaneti. Pa vakerela, me lelum la, ama na sine mange sa jekh. Pa vakerela, phirava sine laja, a džava sine te mudarav la. Pa vakerela, sar namerno ka vakere, oj vakerela iklol angla mande, hem vakerela mange, amo da, šužini sium? Resaja li ko mo kako? Vakerela, me cidava la mandar, ma te dikhav la, se kozom dikhava la, odobor vakerela la mange pharo adava. Palem vakerela nesar kerela mange. Pa vakerela, sa dži kote na ali, vakerela, pustinsko bavlal. Pa vakerela, kergja man harica ko mo muj pesko. Pa vakerela, oj pritigne vastencar. Lelja vakerela hem tresingja vakerela o pesko, hem vakerela počingja te čuminel. Pa vakerela, man unuštingja ma, ja Resulallah. Koga počingja te kerel ma, ja, vakerela, sine mange but pharo, ja Resulallah. Sar ka mudarav la. Pa vakerela, lelum la, hem vakerela, phirava sine. Aljum vakerela ki jekh dupka, provalija. Hem vakerela, čhiljum. Pa vakerela, dikhava la sine. Pa oj vakerela mange sine, mo dad, so kerea? Hajde, vakerela, na džaja li? Pa vakerela, setingja ma. Pa vakerela, koga leljum, frdingjum la, vakerela, andre. A vakerela, oj počingja te rovel hem te vikinel. Pa vakerela, me irangjum ma, samo šungjum sar vakerela mange odova so vakergja mange lakiri daj. Vakerela, dara taro Allah, iker o emaneti. Pa vakerela, mukljum la, ja Resulallah, me irangjum ma. Pa od togaš na iklola, vakerela, lakoro glaso taro mo kan. Hem vakerela, adaleske bešava, ja Resulallah. Hem vakerela, stalno sium tažno. O poslaniko alejhi salatu ve selam počmingja, vakerela, te perel lestar but asva taro leskere jakha. Hem vakerela, vakergja leske, vallahi, koga bi o Allah dozvolinela mange sine te kazninav manuše, nakon so primingje islam, bi on mo Muhamed kazninela tu sine tut. Odma bi kazninava tu sine. O poslaniko alejhi salatu ve selam sine baš emotivno soske džanela sar sine akale tiknake. Te našave te daja, te dade, te familija, ov našavgja len, sarinen tikno. O Allah adaleske spremingja le. Jekh dive ikljola avri o poslaniko alejhi selam. Dikhela jekhe tikne, agjaar ni bešela o tikno, em rovela. Sa o tikne okola prastana khelena. Dikhla le o poslaniko alejhi selam, gelo leste, akala leske: Soske tu na khelea te amalencar? Akala: Ja Resulallah. Akala: Sar, akala, te khela me lencar? Akala: Dikh, ola radujnena pe. Len, akala, isi len daj, isi len dad. Akala radujnena pe, ama, akala, nema ni daj ni dad. Akala: Sar me te khelav lencar, ja Resulallah? Poslaniko alejhi salatu ve selam čhingja le o tikno kova vakergja leske akava, subhanallah. Akala: Ašta, akala, smirin tut. Mangea li tu te ovel tut o najšukar dad taro sa o dada? Hem i najšukar daj taro sa o daja? Akala: Koj? Akala: O Muhammed te ovel to dad, a i Ajša te ovel ti daj. Akala: Sar na, ja Resulallah? Akala: Akana dža khel. Uštilo te prasen, akala, vikinela sine o tikno: Isi man o najšužo dad, hem isi man i najšukar daj. Ama ov agjaar barilo. Vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam: Koga ka dikhen jetimen, vakeren lenge blaga lafija, galinen len, čuminen len. Soske vakergja ov agjaar? Džanena li soske vakergja ov agjaar? Valahi, ov džanela sar i te ove jetimi, aj. Ov na barilo kolaj ki dukh, ma. Sar tu hem me so baljaraja amare čhave. Ov barilo but pharo život. Hem adaleske vakergja agjaar, galinen len, čuminen len, arakhen len. Vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Imam Muslim zabeležinela hadis deka vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, vakerela: okova kova so ka grižinel pe e jetimenge, mancar ko dženeti ka ovel agjaar. Hem sikavgja pe akava dunjaja. Okova kova so ka grižinel pe e jetimenge, mancar ko dženeti ka ovel agjaar. Nerazdvojivo. Adaleske podgotvingja le o Allah tebareke ve teala. Te ovel o insani kova so ka ovel emotivno. Soske koga džane o čorolipe ahi. Samo so ka dikhe phrale. Samo so ka šune bašo adava phral. Tut više nemiri si tu. Tu džanea sar i te sove bokhalo. Hem džanea kana nane kole te trpinel pe. Pharo i tano adava. Koga džani dukh nesave bolesteskiri. Koga ka šune deka muslimani tano nasvalo, dukhala tut andral. Te na mange da mukhena pe tuke asva taro te jakha. Soske tu džanea sar i adava. Džanea deka adava i pharo. Agjaar ine o poslaniko alejhi salatu ve selam sine. Taro 50 berš, taro 56 dži ko 8 berš. Barilo agjaar. Allah tebareke ve teala kergja le te ovel, o alimija sar so vakerena, namerno agjaar te ovel murš, te ovel peske, te ovel emotivno insani kova so ka mangel e narodo. Ka mangel e narodo. So vakergja leske o Allah tebareke ve teala ko taro kuranska ajeti? Vakerela: O Muhammed, tu te ove sine lencar lošno. Ola nikoj nane te mangen tu sine, nikoj nane te obližinen pe tuke sine. Te ove sine lencar lošno. Ama so vakergja leske o Allah ko aver kuransko ajeti? Ov tano e najšukare ahlakoja. O poslaniko alejhi salatu ve selam tano e najšukare ahlakoja. O najšukar ahlako sine. Pa adaleske ne slučajno ov tano adava so kergjem lafi, so adava hasaisun nebi. Posebnostija leskere, e poslanikoskere alejhi salatu ve selam. Dodeka sa o pejgamberja kerge bedovaja, ov na kerge. Akava leskoro posebnost sine but baro, a ne tikni buti. Mardo, khuvdo, mudarde sahabija angla leste. Ov te na kerel bedovaja, nane bedovaja, na kergja. Soske? Garavela da pe umeteske ko sudno dive. Ma žrtvujnava tuke. Pes žrtvungja pe celo pe umeteske. Celo pe umeteske. Vakergja leske o Allah: Elem jedžidke jetimen fe ava. Vakerela: O Muhammed, zarem tu na sian sine jetimi, amen lelem tuke amari pregrada? Amen barjargjem tu, amen tut arakhlem tu. Čačipa ov sine jetimi, vallahi. Pe dade na džanela, pe dajake but rovgja, a pe papo da našavgja. Ama Allah vakergja leske: Tu sian sine jetimi, ama amen tut arakhlem tut, amen tut lelem tuke amari. Molinav Allah tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te del amen ihlasi, te del amen jekin, te ova cvrsta ko siklojbe, o životo amare najmangleskoro poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Te lokjarel amenge o Allah tebareke ve teala. Te lokjarel amenge o Allah tebareke ve teala hem okolenge kova so kerena lafi, hem okolenge kova so šunena. Molinav Allah tebareke ve teala, o Allah te podučinel amen propisencar taro životo e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Celo leskoro životo tano propis islamsko. Molinav Allah tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te kerel sebepi akava dersija kova so potrudinaja amen ko anav Allaheske tebareke ve teala, te sikljova len ki smisla detalencar, te kerel o Allah tebareke ve teala sebepi odova te ova ko dženeti e poslanikoja alejhi salatu ve selam, pa kova ka pučel amen: So tumen kergjen? Amen na eso te vakera so amen na sine amen but ibadeti Allaheske tebareke ve teala. Nane amen sar o mudžahedinja so vakeren: Ja Allah, me dengjum mi duša tuke. Tu so ka vakere? Iklo manuš kova so margja pe ki bitka na ele vas, bizo vas. So kergjan tu? Mora te pučel o vas na ele. Mo vas čhingje tuke ko anav, ja Allah. O hafizi ka iklol, celo leskoro životo gelo ko učibe o Kur'an. Ov tano dovoljno so ka vakerel leske so kergjan tu, me sijum sine o čuvari telilesko. O hafiz. Amen nane amen asavke. Amen siem slabiči. Pa molinav Allah tebareke ve teala amen te vakera: Ja Resulallah, adaleske soske but manglem tut, izučingjem to životo ljubovea sprema tut. Barem odova te ovel amen ko Allah. Pa sebepi odova Allah tebareke ve teala te kerel amen ko društvo te ova lea, te dikha leskoro adava plemenito muj. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdike ve nešhedu en la ilahe illa ente nestagfiruke ve netubu ilejk. Barekallahu fik.